Abarikukurira emizaano y'amashomero ga purayimare aba Uganda Primary Schools Sports Association n'ab'okwongyera omuhendo gw'emizaano erikuzaanwa kubaasa kwongyera emigisha y'abeegi abari aha rurengo oru okujumbura entaranta zaabo. Okurugiirira ahari mukuru w'ekigombe eki, William Bwambare, Emizaano y'obwongo erimu Chess, Scrabble hamwe na Badminton oteireho na Table Tennis neija kwongyerwamu kutandika omwaka ogurikwija. Emizanyo egi gitwongera kwongeramu twara at least twongeremu ku mind games ezo tumaliza twongeddemu tuyinza kwongeramu emizanyo ng'etaano tumanya nti district bwejja n'abaana abagenda kukola chess tibaba bangi esobola okutambula nabo buli district nejja manya nti aba chess bali wano bagenda kuzanyira. Beitu Bwambare naagira ngu bakiine ekizibu kya sente zitarikumara okubaasa kutebeekanisa empaka ezi kureebeka ngu tiimu nyingi zaabaasa kugyetabamu. Naffe engeri gyetwakakitandikamu era kikyalinamu kubanga twatandika emabega gavumenti ebadde ewayo obusente butono nnyo naye kati enaku emyaka ebiri gino egenze yeyongerako naye ebizibu bikyali bingi Ebizibu by'okuba nti bikyali bingi, ssente zikyali ntono. Twabadde tulina ekirowoozo ekigamba nti abaana bano bwe baba bakuŋŋaanye mu championship eno, abaana bano babeere wamu kubanga kigendererwa kyaffe okuyunayitinga abaana bano n'abasomesa. Emizaano ya purayimare ahabw'omwaka ogu ehendereire kuri omuri Yumbe ahu baahayanire omu Bowl Games, Bwambare ahamize ngu ekagyenda kurungi bwanyima y'okwetabwamu tiimu zirikurenga omu 200. Twalina okugenda e Yumbe. Buli muntu yenna yali amanyi nti e Yumbe nga buli omu atiddeyo kubanga buli omu yabuuza waliyo owokwebaka, waliyo owokuzanyira naye Mukama yatugamba yatuyamba awekwebaka waliyo tewali official nomu yasula bweru, tewali official nomu yasula mu kibiina, guest houses zaliyo, hotels zaliyo n'emere yabwe twagala kubebaza nti emere eyabwe tebagyongera bbeeyi. Bwambare naagira ngu omwaka ogurikwija disiturikiti ezirimu Mubende, Ibanda, Tororo hamwe na Moroto nizo zishabire kubaasa kutebeekanisa emizaano egi. Ab'e Mubende baasaba bagenda tunatera kurelizinga etiimu egenda kugendayo echeckinge ku bisaawe, ab'e Ibanda baasaba tugenda kutuukayo tulabe, aba Tororo baasaba n'ab'e Moroto. Moroto ne Tororo basaba bya misinde, Ibanda ne Mubende basaba mipiira gy'okusamba. So tulowooza nti tugenda kufuna ttiimu zigendeyo ng'omwezi guno tegunaba kuggwako.